Wyn Morris o Sir Benfro sy'n cadw cwmni i fi fan hyn yn wylio'r adran i'r ceffylau a'r merlod lliw. Dyma'r dosbarthiadau i'r rhai blwyddi, yr adfarch ebolus neu ebol blwydd. Ac yn gyntaf ar hyn o bryd yn cerdded allan, mae Burr Wallace Storm Chaser ac y beirniad Lisa Chambers sydd wedi bod yn cadw drefn ar y dosbarth yma. A Wyn, mae oedden ni'n sôn yn gynharach ambell un neis, ambell un dda yn y dosbarth yma eto. Mae'n dosbarth cryf ar y teg. Ond job iddi newid rhain rown, achos maen nhw gyd wedi mynd yn dda. A meddwl yr un gall dyn ni'n mynd yn gynta, wedi mae wedi ennill e. Mae heiddi ennill e, achos mae wedi sefyll mas i wedi gwir. Wel, dyma ni wedi cael ei tynnu fewn i'r safle gynta. Mae Burr Wallace Storm Chaser. Mae newid wedi bod, mae'r trydydd wedi dod fyny i'r ail safle, sef Willow's Way Love Affair. Yn drydydd, mae saith... Ddim cweit yn gallu gweld o fan hyn, ond mae'r ail wedi symud lawr i'r pedwerydd safle, ond doeddwn ni dweud, falle ddim wedi symud gystal yn y dosbarth. A the ddim mor dda y lle. Y gynta'r ail, byddwn ni wedi dewis nhw fel i ddechrau bant i wedi gwir. A mae'r poni sydd wedi dod mewn nawr yn 5 mid. Yn boni neis ofnadw, so'n gwybod beth mae wedi gweld ar hwnna. A mae'r un mwy trwm yn fechwed. Dyna ni, ac pob un wedi cael ei tynnu fewn mewn drefn, ac y beirniad yn trafod gyda stiwardiad. A dyma'r penderfyniad terfynol, gawn ni weld. Mae yna rhyw trafodaeth yn bod, a mae'r het wedi cael ei diosg, ac yn ennill y dosbarth mae Burr Wallace Storm Chaser. Y beirniad Lisa Chambers. We have a presentation in the Yearling class, and winning this class, again, all the way from North England, Tony Lancashire, 774, is Michelle Pickford, the Burr Wallace Storm Chaser. Second, also from North of England, from Kendal in Cumbria, 777, Willow's Way Stud, Willow's Way Love Affair. Third, 763, is Cameron Brady from Rydal with Baratines Verona Casta. Fourth, 769, Hugh Griffith with Kairiani Shanko. Fifth, 764, Richard and Tammy Purge, Moon Farm Bowman. And in sixth position, 768, Alana Green with Boxmoor. Well, what a nice win, what a lovely class, congratulations. Thank you, really pleased. Have we done much showing this season? Only a little bit, this is his third show. He was Supreme Young Stock at the Chaps Championship show back in August, and before that he just did a little show to qualify for it, so really pleased that he's taken to it so well. Oh, brilliant. Well, he moved lovely, and a great win here at the Winter Fairview. Well done. Really pleased, thank you. So we move on to the championship in the coloured horse and pony section. The Capuriath Nessa. First of all, hands together as they about to set on the lap of honour. I Miss Michelle Pickford yn ennill y dosbarth gyda bolion ebolesin y adferth blwydd yn adran y ceffylau ar merlod lliw. Burr Wallace Storm Chaser. Moon Farm Bowen and Boxmoor Court.